Ei Soron Sobha olode amar hono sudu Mithun Chakmar Soron Sobha noi, iyot ami ecche amar onek sohojodda olode ami areyei, ebong somoy bo ele ami ekke hi guri olode hi obo je Soron Sobha olode ami palon guri. Jai hok, ecche jodi seidi oi, bele ecche hi obo, Mithun Chakmar age je Rupok Chakma, jai hok, taiyo harasuri hulle elo, taiyo olode sohid oye. Ebot jara sohid oyon, ami hobang olode ei sohid onar pisone olode iyot sasok sreni ebong sasok chokro olode tarar porokko ebong protyokko bhabe olode jorito elak. Jai hok, ecche ami jodi seidi oi, jodi ijeb guri di oi, bele tare olode ami soron guri ebong Soron Sobha ecche hittey olode guri. Iyen olode jara sothik line-e thebak, aposin bhabe olode nijor bektigoto onek satto jolanjoli dinei di olode jador samogrik satte olode ham guribak, tarare olode ami rek guri olode sonman janei, Soron Sobha guri. Ecche ami jodi seidi oi, ecche pittimit olode jodokkani andolon oi jiyegoi, ebong ecche Bangladeshot jodi ijeb guri di oi, ecche sadinota juddo somoyot olode sei Razakar, Al Bodol ar Shams, Al Shams olode balokkani hi obo, tara olode protikriyasil subidabadi olode tara olode ham gojjon. Tara olode ecche ei Bangladesh sadinotar pisone jara olode ei Mithun Chakma dok guri jara olode jibon duon, ecche poran duon olode, tarare olode ecche soron goronde. Ecche ami sei sohid buddhijibbi dibos or hoda olode ami iye guri iyot bele hi obo, sei Dhakat olode, siyen olode sei 14 December bo ele tara hi obo, goda Bangladeshor manuchchune soron goronde ebong ami siyot soron guri. Jara nibidita pranone nei, somogro hi obo, sei bekti satto jolanjoli dinei di jara somogro satto jolanjoli ham gotton de, tarare hi olode sei Razakar, Al Bodol, Al Shams dinei olode bole hi obo, je mare pelanar olode je hi obo, ham olode ei Bangladesh sorkar je hi olode eki paide olode Pakistan guri olode iye guri jar. Jai hok, ecche sonotte olode ami hi obo, tarare hi olode soron guritte je Mithun Chakma surune jara ecche dejor prokrito homotte tara olode jibon don. Ecche iyot Mithun Chakmar olode je university, Dhaka University-ttun je bhashatotto bibhag-tun je hi obo, sidu complete guri olode ebong te je Dhaka University-t je master ola, iye ola, te sini prostab olode diye. Ebong sini sompurno hi obo, iye gurinei olode te ecche ami hobang olode ecche hi obo, somosto sei sasok srenir ebong sei subidabadi dalal gostir olode rokto sukku upekka gurinei ecche olode hi obo, ami olode ei bojoroi olode ami 26tomo je protistha barshiki olode palon gojje party-r, dage party-r olode 26 bojor oye. Jak, ei 26 bojoro bidire ami olode e jabot olode sorkaro idu ebong onnayo idu olode ami konodin olode matha noto no guri. Ecche ami judi sei sorkaror, bele hi obo, sorkaror je jummo dhongsor je niti, je porikolpona, ei porikolpona olode amiyo judi, bele hi obo, sei sogor samne judi gudi gele oyo, hono ekkan judi jaga bedogol oleyo, ami judi, hi obo, dene judi no dekke guri judi thei pari dong, bele ecche hoito amar je obosta, bele amare je hi obo ekku sorkar je jedokke guri bele hi obo lore lore dotton, bele hi obo ecche madon nigili no parir, ecche ami judi hi obo apos gottongoi, ecche hi obo army hodar dare ami judi hi obo bekkani judi hi obo army no padot judi pa didong, hi obo ami olode bele ecche jara ecche se subidabadi dalal gosti jara army camp-ot than olode jara hi obo ancholik porisodor godi sari no paron, jara ecche hi obo sei Madhupur soho bibhinno sodorot than olode ami ecche tara dokke guri olode thei pari dongoi. Te senot ekhono porjonto baji age tar je lokko uddeccho olode purno satto sason, je songram ebong purno satto sason je kayem gorana amar tar je sopno ebong soto sohider je sopno ami olode obossoi ekdin olode bastobayon guribong ebong ei purno satto sason peinei pei olode amar Jummo unor je bhaggo je poriborton obo ami iyen oi aja guri.